wazifumu wa wazifumu lenda bwandi nkhani yokuzana ndi mtsikana wa ku Malawi amene wapangidwa chipongwe ndi Mmalawi mnzake. Mtsikana ameneyu dzina lake ndi Chisomo. Chisomo amachokera ku Malawi ku Blantyre koma amakhala mu dziko la South Africa komweko ku Pretoria West. Mtsikana ameneyu anjambula ali mbulanda, ojambula wake kukhala mnzake kapena kuti Mmalawi mnzake amene amapanga naye chibwenzi. Omu ndi mmene zilili. Chisomo anakumana ndi mnyamata wina amene amatchedwa Amadu pa intaneti. Adayamba kucheza mpaka anasinthana manambala. Chibwenzi chinayambika. Chibwenzi chinayambika anakhala mwezi umodzi asadakumane. Ndiye wiki yatha anapanga program yokuti akakumane. Kenako Amadu anamuza Chisomo ndipeze kuteni, ndipo Chisomo anasamba bwinobwino, anatenga taxi yake kupita ku Mamelodi. Atafika kumene kuchako, Amadu analandira bwinobwino Chisomo. Anapita naye kuteni kwawo, chongolowa mu mpanda Chisomo anapeza sokula nyamata ina. Ndi chinyumba chachikulu. Chisomo atamfunsa Amadu, awawa ndi ndani? Ananena kuti ndi azinzanga ndimakhala nawo limodzi. Kenako atalowa m'nyumba, anyamataja anatusa mifulu yawo, komanso Amadu anatusa pisto. Ndikumuza Chisomo anopata wopanga kidinapo. Ndipo apapa uyimbira azibere ako, komanso vula. Chisomo anavula chifukwa cha maopa amombera. Kenako anyamataja anayamba kutenga mapicha kumajambula mavidiyo ali maliseche. Kenako anamuza kuti yimbira azibere ako aja, ndipo anayimbira azibere ake. Anauza azibere ake kuti apeke ndalama kwana 5,000 rand, ndipo azibere ake aja anapeka ndalama imeneyi. Ndipo anauza kuti musapite ku polisi, mukapita ku polisi ifeyo mapicha a Chisomo taponya pa intaneti, zosatira zake ayaluka. Ndiye inu zimene mupange mungotumiza ndalamayo, ife tipanga release Chisomo. Kenako Chisomo anapangidwa release, koma sanangwiririre ndipo azibere ake Chisomo apanga mantha kuti akasegule mlandu chifukwa chakuti anthu aja ali ndi mapicha ndi mavidiyo a Chisomo ali bwino lino. Ndipo anena kuti akapita ku polisi apanga posti pa social media, komanso Chisomo amusakasaka atana naye. Zimene zitanthauza zoti iwowo sangapitenso ku polisi kukasegula mlandu. Ndenda bwandi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena akimutengepo phunziro. Akuluakulu akuba masiku ano amakhala anzeru kwambiri, amakhala ndi anthu amene akugwira nawo ntchito. Lese iwe ngwa ku Malawi akupezeranso mnzako wa ku Malawi, ndi cholinga choti iwe upusisike ndi munthu uja. Ndi zimenenso anampanga Chisomo pamenepa. Anapusisika munthu ndifana naye chankhulo, koma samadziwa zoti ndi akuba. Ndinakambanso nkhani yokuzana ndi matransporter amene anagulisa anthu okwana 80 kwa ma-Chinese. Ogulisa ake anali matransporter aku Malawi, koma ma-Chinesewa angagwisa ntchito matransporter aku Malawi pofuna wapanga chipongwe a Malawi. Akuluakulu nkhani amanena kuti munthu wakwina kwake sangabwere kukaba m'nyumba mwa mwini wake. Pokapoka muli munthu amene anakaulula kuti m'nyumbamo muli chakuti, m'nyumbamo muli chakuti. Ndi chimodzimodzinso apa. Kuti munthu wina akawapangeni chipongwe, akuyenera akhale ndi ma information okuzana ndi inuyo kapena anzanu. Ndi akuluakulu chonde mukakumana ndi nzanu Malawi pa intaneti, zizithira pa intaneti, osamazibweresa in real life. Za pa intaneti zimathira pa intaneti,